Karere. Ko te whenua o Hapāni tētahi i tae mai ki te āwhina i ngā iwi o Ōtautahi. Nō reira e tino tika ana kia āwhina tātou i a rātou. Koirā tā Pikirangi Thomas o te Ratonga Patu Ahi. E hoki ana ki te mura o te ahi. Expectations of the team are are to to do what we can in a very very bad situation obviously. Mai i te rū nui i Ōtautahi kua pukumahi te rōpū kimi tāngata, whakamarumaru hoki. Engari kotahi te whakaaro e whakapakari anō ai te tinana hei haere ki Hāpani. He māmā noa iho te tuku karere ki a rātou, ā, me te kī kei konei mātou e tatere ana, kei konei wā mātou nei rōpū e reri ana kia haere ki te āwhina i a rātou, hei, hei utu me kī, ā, mō wā rātou nei taetanga mai ki konei ki te āwhina mai i a mātou i roto i a Waitaha. Kei te noho a Piki Thomas ki te wā kāinga āwhina ai. Engari hei tāna, he Māori kei waenga i te rōpū kua wehe atu ki te tāone o Narita. Noho ai ki runga i tētahi he ana o te te whare o ngā te ao rererangi, i reira whakariterite ai wā tātou nei taputapu, ngā tāngata, te mahere hoki, kia mahi tahi ai tātou. He parekura tēnei kua titia ki te manawa o te ao. Kei roto i ngā manomano tāngata te hunga kua mate, ko wai ka mōhio te rahi o ērā kua whara e noho taumaha ana rānei. Nā konā e kore e mutu te āwhina a Aotearoa. Noho wā tātou nei ope ki reira, kātahi ka hurihuri haere, ā, ka hoki mai te nuinga ka, tērā pea, ā, ka whakawhiti atu te, te ope tuarua ki reira mahi ai. Tuatahi mā ēnei ringa raupa te huarahi e para, te mānuka e kawea. Irina Smith.